Күнүс икки чаастан саҕалаатыбыт. Холбос, холбос, холбуостаахтары куорун таххар гына туох баар дьонун барытын дьэ оройуон транспорын барытын көтөҕөннөр, түүлээхтэн маныахалар барытын тиэйэн аҕаллылар. Уонна дьон даҕаны онно интэриэстээх тоҕо диэтэххинэ түүлээхтэр Ньукулай дии ууратыахха дииллэр, тандалар уураппакка дииллэр, Бээрийэ сэргэ ким киирэр буоллаҕына сэрэхэччийэллэр, куттаналлар. Инньэ гынан дьэ икки нэһилиэк улахан киирсиитэ буолуохтаах. Инньэ гынан дьэ биир киһи бөҕө кэлбит, 400 холкуостаах, кворум 400 киһиэхэ таххар. Туох биирэн биир бырыһыан курдук элбэх туох. Оччоҕо 16 саастаах оҕо барыта холкуостуур этэ. Дьэ уон чаастан саҕалаатыбыт мунньах Ньукулай дьэ отчуоттаата, годовой отчуот. Оттон дьэ журналист киһи алдьархайдаах тылы сылырык сайдыы бөҕө буоллаҕа дии. Сайдыылаах сайдыылаах бөҕө киһи буоллаҕа дии. Уол отчуотун кэнниттэн дьэ отчуоту дьүүллэһии буолуохтаах, уол кэнниттэн быыбар буолуохтаах. Дьэ доҕор дьэ оччолорго ас араатардар баар буолаллар туохтааччы үөрэммит нэһилиэктэргэ араатар араатардыыр дьон. Түүлээххэ буоллаҕына манна Холоонньуков Ыччыкы диэн туох да дьаҕадар биир араатар киһи баар. Уонна Бензен Михайло диэн Моохус биир араатар икки араатардар туох да дьаҕардаах аньахтарыттан уоттаммыт. Түүлээххэ буоллаҕына хаппыт Копырин Баһылай диэн хаппыт Баһылай диэн мин биир даҕадар аатар киһи баар. Уйбаан Соппуруонабыс Нестроев диэн Бөтүөннээх диэн хос ааттаах. Мин биир ааттаах араатардаах араатардык баар. Икки улахан араатар иккилии улахан араатардактаах араатардактар бааллар. Оччолорго реклама диэн суох. Баҕар биир чаас эт, баҕар икки чаас эт. Ол бэйэм дьыалам. Дьон оҕолорго 27 киһи тыл эппитэ. Ол быыһыгар дьон улахан араатардыттар чаас аҥара аһаабат кэлэн түөрт миирэ сылдьар. Дьэ түүнү быһа мунньахтааһын буолла ким да утуйбат интэриэһинэй дьэ бары тура-тура дьэ дигэн араастаан этэллэр биир да киһи утуктаан да көрбөт. Сарсыарда уон чаас чугаһаата, халлааммыт сырдаата, ким да утуйбат. Бары алдьархай буолта, интэриэс бөҕө. Дьэ миигин куоластатаары дьэ буолла, кими Ньукулай Дьулуурасарга диэн буолла. Дьэ кытаанах тардыалаһыы. Миэхэ 67 боппуруоһа биэрдилэр. Ааҕа олоруом. Оттон 60 ахсыс боппуруоһунан хаамай инники олорор эмээхин. Отугам ити Дэбдэм Дэбдэ диэн эмээхин эбит. Табаарыс Сибиряков доруобуйа хайтаҕай диэтэ. Ону буоллаҕына кэнники олорор ким эрэ эттэ. Ол акаары ити аатырбыт тустуук Сибиряков буолуо диэтэ. Ээ оннук дуу диэмэр эмээхин олорон ыллаххына. Дьэ күссэн тоҕо бардылар. Румянцев баһа мунньаҕа сылдьар, онон туһанан Сибирякова талыаххайын диэччилэр уунан көрдөрөн эрэ диэтэ. Сразу куолас баадаарыс гына түстэ. Ол уон чааскылыта салҕан да бардахтар уонна ол эмээхин күллэттээн настроениены уларытан мин диэн куоластыыр кэлбэт даҕаны. Дьэ онон холбос председателэ буола хаалбыт. Ити 1967 уонун уонус Биһиги онно оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар этибит. Онно Максим Николаевич Сибирякову председателинэн талыы мунньаҕа буолбута. Туох да биһиги оҕо оҕолор санаабытыгар туох да уоттаах-күөстээх тыл этиитэ бөҕө буолбута. Хас биирдии киһи туран тыл эттэҕинэ арай барыта сөбө этэр курдуктар этэ биһиги оҕолор санаабытыгар. Сарсыардааҥҥы да буолбута. Туох да алльахай элбэх боппуруоһу биэрбиттэрин өйдүүбүн. Онтон дьэ Максим Николаевич председателинэн талбыттара. Оччолорго эдэрбин, оҕобун, 33 саастаахпын. Хааман үөрэним диэн бастаан миигин таһаарбыт райком пиэрэй кэтээрэ Баһылай Борис Румянцевтын туох да үтүөкэннээх кэннигэр төлөөбүтүм. Ол киһи поддержкалаан холкуос присягын таһааран, оттон Арзыков Степан Степанович диэн киһи кэлэр, сүрдээх хатаанах киһи, сүрдээх үлэһит киһи. Аны уол киһи сатана миигин сөбүлээбэт. Ол гынан баран холкуостаахтарын бараханна таптааннар, алта сыл холкуос председателинэ диибин. Холкуос Танда үрэх сүнньүгэр сытар түөрт нэһилиэктээҕэ. Тиит-Арыы, Бээрийэ, ону тэҥэ Алдан өрүс үрдүгэр турар Түүлээх нэһилиэгэ уонна киин уһаайбата буолбут Байаҕантай нэһилиэгэ Танда бөһүөлэгэ. Онон балайда киэҥ сири хабан тайаан сытар хаһаайыстыба салайааччыта буолар. Кини бастакы тустуук. Сүрдээх күүстээх Саха сирин сэттэ төгүллээх чемпиона этэ манна үлэлии кэлэригэр. Онон дьэ кини спортсмен уонна үлэһит быһыытынан мин санаабар алдьархай ситиһиилээхтик кыттыбыт даҕаны, үлэлээбит да киһи дии саныыбын. Бэрт дьаһаллаах үлэһит киһи кэлэн биһи холкуостаахтарбытыгар аан бастаан харчы диэн хамнас түҥэтэн саҕалаабыт киһи быһыытынан билэбин мин. Кини ол иннинэ холкуостаахтар харчы диэни олох аахсыбаттар этэ. Максим Николаевич кэлэн баран субсидияны хасса оҕолоон холкуостаахтарга хамнас түҥэтэн абырал бөҕөнү абыраабыта. Холкуоска хаччы суох, хамнас суох. Мин буолла эдэрбин. 67 сыл кулун 15 сыалатыгар 34-үм буолуохтаах. Ол аата 34-үм буола иликкэ 33-пэр 34-пин туоларын биир ый хаалбыт 33-тээх киһи буоллаҕым дии. Эдэр киһи буоллаҕым. Аны партиям суох. Дьэ Холбостаахтар хамнас ылбатахтара ырааппыт. Ол кыраммат туол оччолорго син эдэр, син мэник-тэник соҕус киһибитим буолуо гынан баран. Дьэ хантан хамнастыыбын диэн уол толкуйа наар бу дьоннору. Сайын от үлэтин саҕаланыытыгар ыһыахтар кэннилэриттэн дьэ мин куоракка киирдим. Хаттаба хаччы буламмын бу дьоннор хамнастаабыт хамнас хаччыбыт суох. Киһи барыта билэр, ааттаах Сибиряков сылдьар диэн буолар. Төрүттэргэ киирдим бары, сахалар бары билэллэр. Онон туһанаммын дьэ мин дьэ хаччым налааммын, дьэ хаччы таҕынньар. Мин совхоз отделын барытын кэрийэммин, хайтах буламын диэн барытын сүбэлэтэммин. Ону тыа хаһаайыстыба министрэ Яков Алексеевич Семенов туох баар дьоннорун барытын гынан мунньахтаан баран, дьэ бу уолга хатта мөҥүнэн хаччыта булуохха уолга. Хатта эрэ гынан холбуһу туохтуохха. Оччолорго хаччы төрүт суох. Инньэ диэн дьаһайталаата. Онтон өр буолбата. 75 тыһыынча сүөххэ түһэн хаалла. Дьэ доҕоор, бу 75 тыһыынча диэн оччолорго килиэп уоннуу хаччыбыалаата. Киирээт биирдэ холкуобай. Холбуостаахтаргыт ону үллэрдэхпинэ биэс ыйдаах хамнастара Холобур эттэххэ, ыйга сүүрбэлии улаханы туттуу 15-ти солкуобай хамнастаахтар. Биэс ыйдаах хамнастарын барытын төлөөн кэбистим. Дьэ онтон ыла дьэ бу эрэдээктэр дьэ дьэ Сибиряков да сүрдээх буол кэлбит, хамнастанныбыт, хачыланныбыт, онон дьэ буола харыстыахха диэн оҕонньоттор Соннук Саҥа кэлбит бэрэсидээтэл хаһаайыстыбаҕа туттар уонна иһэр уу кыһалҕата бу дойдуга улаханын көрөн, көлүйэргэ аналлаах сылгыны хаайар тиэрбэстэригэр от үрэҕин быстаран, бу сири ууннан толорон күөл оҥорторор. Максим Николаевич Сибиряков түөрт уонча сыл устата дьарыктаммыт дьарыга, ол эбэтэр күөлү оҥорторуута ити 1967 сыллаахха Тандаҕа Тиэрбэс диэн ааттаммыт эбэни оҥорууттан саҕаламмыт. Уулара суох буолан. Ол иһин хаттах гынан бу бөһүөлэккэ сүүһүнү мунньуохха сөбүй диэн, хаттах гынан бу бөһүөлэккэ ууну оҥоруохха сөбүй диэн толкуйдаан-толкуйдаан бараммын аан бастаан 67 сыллаахха Путүөкэй диэн үрэх хаманан киирэрин чинчийэн билэммин ити бу уһун баҕайы быһыта бүөлүү астаран кээспитим. Оччолорго совхозка ким диэн Ситников Михаил Михайлович диэн управляющай этэ, совхоз техника. Ол ону кытта кэпсэтэр. Дьэ ол быһыт быһыттан быһыкка уун иҥнэн түөкэй үрэх ол 60 сыллаха саас сүүрүгүрдэн 10 сылга биирдэ үүтэр үрэх. 60 сыла саас сүүрүгүрдэн 68 сыллаха саас хаванна айас улахан бу билигин бу өссө билим да кэмэ буолбут маннаар улахан күөл үөскээбитэ. Дьэ онтон ыла 68 сылтан Сааскыттан турар. Оттон иккис оҕорбут күөлүм Максим күөлүн аатыр онно ону көрдөрүөхпүт. Онон дьэ саамай бастакы бэйэм айымньым бу. Сүүрбэккэ күөлбүттэн бастакы күөлүм. Онон билигин бу Танда бүөлүн аҥаара мантан уулаан олорор. Урут буола пиэрмэ сүөһүтэ манна тыһыынча сүөһү кыстыыр этэ. Ол тыһыынча сүөһү барыта мантан уулаабыта. Онон бу төһө даҕаны кыратын иһин туох да дьаҕардаах бараллаах бу Танданы абыраабыт күөл бу. Ким Түөкэй үрэҕи быстараммын бу Тиэрбэс күөлүн диэн күөл оҥотторбут. Тиэрбэс диэн уйгута буоллаҕына бу сылгыны хаайар биир көлүүр сылгылары хаайар тиэрбэстэрэ этэ. Уута суох. Дьон ону уулаан бу айас кураанах илгэ күөл оҥотторбут. Ээ ол 67 сыллаахычча сельхоз техникаттан уста тыраахтырламмын ый аҥара үлэлээбитэ буолуо. Уонна быһыт анньан кааспыта. Уонна тэбистэрин кээс уонна ууну кэтэһэр эрэ буоллахпыт. Онтон 68 сыллаахха сразу уу киирбитэ ол бу ол бырахаҥҥа турар. Уулара суох. Ону кини оннук уйранан хаалбыттар. Ону хайдах гына уу тутуохха сөбүй бэйэм толкуйдааммын оти быһыт астараммын. Оччолорго эдэр баҕа киһи быһыт астараммын дьэ буолуохтаахпыт. Ол тоҕоруттан бу күөлтэн биһи аһаан олоробут бу Тандаҥара. Манна бу бөттүөр бу уруку отделение пиэрмэлэрэ турбуттара, холкуос кэннэрэ. Онно бу тыһыынча сүөһүнү биһи кыстатар эбит. Иһинэн таһынан эбит. Ол сүөһү уонна бу Тандаҥара бу күөлтэн бары уулаан тан оттон олорбуппут. Онон бу Максим Николаевич манна бу Тандааҕа оҥорбут үтүөтэ диэн бу оттон үрдэ элбэх, онтон хаамай главный оттон бу уу диэн боппуруоһу кини таба көрөн бу ол иһин бу нэһилиэк оттон инникилээх буолан бу баччааҥҥа дылы көспөккө оттон икки күөл оҥоһуллубатаҕа буоллар баҕар Танда балаһыанньата эмиэ ыарахан буолбут буолуохтаах этэ. Онон оттон бу күөллэрбитин көрөн онон оттон бу нэһилиэнньэ холкуос саҕана тыһыынча күүс буола сылдьыбыта нэһилиэнньэтэ. Билигин аттаччаан турабыт, 600 биометрэ. Ол гынан баран ол оччо элбэх киһини уонна ол тэҥинэн сүөһүнү ылгыны барытын обеспечи гынан бу күөлүнэн баччааҥы олордубут. Бу күөл буолла бу мантан бэйэтэ ити үрэхтэн үрэх уутунан хаас аайы манан толорунар. Онон улахан киниэхэ ууну бырахтар игин манна барбат. Айылҕа бэйэтэ хайыыр. Ону бу таба көрөн бу быһып быһан төгүрүччү эпти. Бэйэтэ манна мелиоративнай үлэ олох ааттаах хас билии маннык күөл оҥороонноха төһө мөлүйүөннээх үлэ барар эбитэ буолла биллибэт. Буттан анды да түһэр, кус да түһэр, күөл улахан күөл. Абыраны ол тыа суоҕа буоллар адьас хайдах сүөһү аас ииттиэхпитий диэбиккит. Онтон уулаан олорор буоллахпыт кыһын. Биэрбит диэн улахан улахан эмиэ күөллээхпит. Онтон ото аһаан сиэн балыга диэн нэһилиэк барыта аһаан сиэн олорор. Улахан үчүгэй улахан Салгыы Танда бөһүөлэгин биир өттүгэр эмиэ ууну мунньаан улахан күөлү оҥорбуттара, кэлин бу күөлү Махсыым күөлэ диэн сүрэхтээбиттэрэ. Ол кэмтэн ыла бөһүөлэк ууннан хааччыллыытын боппуруоһа Тандаларга саас үйэ тухары быһаарыллан турар. Олохтоох нэһилиэнньэ иһэр, туттар, оттон сүөһүлэрэ кыһынын уулуур сирдэнэ түһэллэр. Танда бөһүөлэгэ ол курдук кэҥээн, дьон-сэргэ биһирээн олохсуйан, хаһаайыстыбалары бөдөҥсүтүү кэмигэр сопхуос киин уһаайбата буолбута. Мин арамааны сатаан суруйбат киһибин. Ол гынан баран, мин арамааным бу. Мин сүүрбэккэ арамааны суруйдум, сүүрбэккэ күөл оҥоттордум. Оттон бу иккис колум бу саамай үчүгэйдэрэ бу. Ол аата мин сүүрбэккэ арамааны суруйдум. Ол, ол күөллэр баалларын тоҕоттон туох докумуону көрдөхтөн Максим оҕотторбут 67 сыллаахтан дьэ бэлэмнэнэн, кыһыным материалым буолан, уонна мин ханна эрэ литератураҕа ааҕаммын насоснай станциянан күөл оҥороллор диэн ааҕаммын, бу кураанах алааска күөл оҥоруохха сөп эбит ээ диэммин толкуйдааммын, дьэ насоснай станция кими Танда саас сүүрдүбүтэ, ону бүөлээн баран. Дьэ уонна насоснай станция станциянан уубутун куттарыта саҕалаабыппыт. Это 68 сыллаахха саас. Дьэ ол качайдаан-качайдаан күһүн балаҕан ыйыгар уже бу күөл күөл моһуонун туппута. Чаас соҕус этэ. Ол кынаман уже килэччи уунан туолбута. Онон 68 сыллаахха аамай үлэлээбит дьоннорум Окоемов Ньукулай диэн этэ дизелист, Булуга талыга Федоров Костюгун Дмитриевич, Колесников Баҕалай Иннокентьевич уонна материалын таспыт Сопронов Иннокентий Васильевич сэтэ түөрт киһи 68 сыллаахха олус ылсан туран үлэлээбиттэрэ. Онон ити бастакы бу күөлү туппут дьоннорунан ити түөрт киһини ааҕабын. Уонна кэнники сүрдээх оннук бу күөлү сыл аайы уунан толоруу саҕаламмыта дьоннор үлэлээбит киһи элбэх дьиҥинэн. Туох да дьон үөрэтэ дьаҕай этэ. Сорохтор буолан уу уох буолан бөһүөлэкпит эстэр буолан куттаныы бөҕө этэ. Онон бу күөл үөскээн уонна тиэрбэс үөскээн айас проблема барыта баһаарыллыбыта. Бу күөл буолаата Тандаҕа иккис күөл. Мин уопсайынан бу Танда өнньүгэр биэс күөл оҥотторбутум. Онно Биэлбит диэн күөл баар, Арыылаах диэн күөл баар, Дьиэрэннээх диэн күөл баар кыра. Биэлбит диэн дьэ бу сыл аайы даҕардаах балыгы сиэтэр, мантан үс көстөөх балык бөҕөнү сыл аайы күһүн муҥхалаан үллэстэллэр. Дьэ күөл да күөл, кыраһабай да кыраһабай күөл. Саха эрэ биир бастыҥ кыраһабай күөл буолар. Оттон бу күөлү көрөргө курдук. 60 саастаах туох да наһаа үчүгэй кыраһабай күөл. Аны бу күөл төрүт уолбат. Манна сыл аайы, сайын аайы дьоннор бөһүөлэк дьоно бары сииллэр. Биир бүттээн мантаан бу күөлтэн балык. Бу балыгынан дьэ элбэх киһи абыранар сайын устатыгар. Кыһын буола муҥхалаан анараатах улахан күөлгэ. Максим Николаевич Сибирикиэп бу биһи тандалар бэккэ убаастыыр биир ытык кырдьаҕаспыт буолар. Кини бэйэтин кэмигэр манна колхоһу салайан күүстээх үлэни оҥорбута. Биһи бу Максим Николаевынан олох ис дууһатыттан киэн туттабыт. Кини үлэлээбит үлэлэрэ үйэ саас тухары хаһан да умнуллубат. Маннык биһиэхэ бу күн бүгүҥҥээҥҥэ олох туһалыы тураллар. Биһи манна бу бу аҥардас бу күөлү ылан көрдөххө биһи кыстыыр уубутун баһарар күөл. Урукку сылларга уу кыһалҕата буолар буоллаҕына билигин бу биһи күөллээх буоламмыт саас аайы манна уу куттараммыт үрэхпититтэн уу куттаран эптэрин биэрэбит. Уонна оттон кыһыны быһа сүөһүлэрбит бу мантан уулааннар кыстыгы этэҥҥэ туоруубут. Муус ылабыт мантан. Мантан эмиэ иһэр ууну муус ылабыт. Сыл аайы манна эргиччи күһүн манна муус турар буолар. Ол өттүгэр иннэ ойбон тэһиллэн сүөһүлэр уулуур уулара ылыллар. Ону таһынан манна киһи күһүн буоллун, саас буоллун кустар аллахайыстан сөбүлээн түһэллэр. Анды сыл аайы өлөттөрөр манна кэлэн, хаас да кэлэн тохтоон ааһар үчүгэй күөл. Мандан күөлүн оҥоруохха диэн Хабыыча оҕонньор туохтаабыта миэхэ этии киллэрбитэ. Оччолорго сэттэ уончалаах оҕонньор туохтан наһаа улахан аптарытыаттаах үлэ оҕону үлэлээбит Егоров Хабыыча оҕонньор Гаврил Дмитриевич барахсан. Инньэ гынан бастакы быһыппытын ол төрдүгэр онно аспыппын ону оҕонньор эппитэ бу хаһан даҕаны бу моххо уута толоруоҕа үрдүк гына астыраҕа диэн сүрдээх чугас аҕыйах ол куулаттан хардьаатылар чугас сөп онон сүрдээх үрдүк гына астарбыппыт уонна Харбалаахха бэйэм күөлбэр киирдин диэн ити сытыган таһыгар астарбыппыт икки быһыты талтуонаҕа сыллаахха биирдэ биир тыраахтарынан дьэ 69 сыллаахха сүрдээх уу кэллэ сааскы халаан уута Манданы айас туох да биэс биэрэстэлээх улахан күөл оҥордо биэс биэрэстэлээх этэ курбуһах сиригэр дылы онтон Манданы. Тоҕо көтө бу быһыты тоҕо көтөн бу хаман хаманна уу кутулла түстэ. Харахпынан көрбүтүм. Ону буоллаҕына 67 сыллаахха 68 сыллаахха бу ходуһа оттонор алаас. Хас да от кэлэр этэ. Кыра уулаах. Оттон дьэ ол 69 сыллаахха күөл үөскээбитэ. Кини биэрбити Баҕала Пепанович Калининскай оҕонньор эппитэ. Бу манан астахха, бу хаманан уута тах, чаана таххан, бу төрүт буолбат күөл үөскүөҕэ диэн Чепанов оҕонньор. Оны төрөмүн оннук астарбытым. Дьон бу бу туохха тандаҕа бу бу биһэс күөл. Бу бу күөл бу көннөрү балыктыахтара, кустуохтара диэн биэр бүтүнүм кустуохтара, балыктыахтара дьон туһаныаҕа диэн мин оҥотторбутум. Ол онно ыраах эргэ кэлэннэр сүһүү улаабат күөллэрэ. Кэһэтинник. Оттоотун туох да диэн этэр сатаммат. Онон күөллэрим, бастакы күөлүм Тиэрбэс, иккис күөлүм Кураанах алаас, Максим көлө, үһүс үһүс күөлүм Дьиэрэннээх, Дьиэрэннээх эрдэ күөл буолуохсун. Ол билин күөл буолан турар дэһэллэр. Көрбөтөҕүм ыраатта. Төрдүс күөлүм биэрбит, бэһис күөлүм бу Арыылаах. Онон бу нэһилиэккэ биэс күөл оҥотторбут оҕонньорбут. Максим Николаевич үлэлиирин тухары оҥорбут, ыыппыт, кырыс, оһорбо сирдэри тупсаран, туһаҕа таһаарыы үлэтэ эмиэ мантан саҕаламмыта. Оччолорго төһө да эдэр киһи буоллар, сатабыллаах салайааччы от үрэхтэри, үрүйэлэри сүнньүлэрин уларытан, ханна наада түгэнигэр быһыттаан, элбэх мэччирэҥ, ходуһа, бааһына сир оҥоһуллан туһаҕа тахсыбыта. Күөллэри үөскэппиттэрэ, Холкуостаахтар эдэр салайааччыларын тута сөбүлээбиттэрэ. Үлэ бары нэһилиэктэргэ күөстүү оргуйбута, элбэх социальнай, производственнай дьиэ тутуута саҕаламмыта. Хаманна учууталларга анаан, үлэһиттэргэ анаан түөртүү квартала дьиэ туттартаабытым бу түөрт учаастакка барыларыгар түөрт нэһилиэккэ. Отуоларбын кэтэҕинэн проектатаммын уу саа киллэрэммин Ньукулай Семенович Оҕолуоккап диэн туох да дьаҕарда үчүгэй самиин председателэ баар Большаков диэн Илья диэн тутууга Госплан солбуйааччы председателэ баар. Дьэ олору албыннаһаммын түөкэйдэһэммин дьэ бу алта сэттэ диэн туттаран бараммын ону барытын титулга киллэртэрдим. Ол харчыта барыта счеппар кэлэн түстэ. Холбостаахтар туппуттара. Билигин манна килиэ турар. Сөп, очуга кредит суох. Ол харчыбын ити 68 сыллаахха уонна ол эттэн үүттэн киирбит дохуоппун 68 сыллаахха дьыл түмүгүнэн харчы бөҕөнү үллэрдим. Дьэ онно тоҕо дьэ үөрүү кытаанах. Дьэ оннук ити авторитетым үрдээн, оннук дьон итэҕэлин ыламмын үлэһит буолбутум. Конечно, дьэ ол онтон аны кредиттэр, кредит көрүллэр буолла. Мин буоллаҕына газбааннары кытта үчүгэйдик билистим. Онно кредитынан диэн биир нуучча олорор этэ. Ону кытта үчүгэйдик билистим. Дьэ хотон туттум, тутабын, кредит ылабын, сууда. Хаччы бөҕөрдөр, ол барыта холбос учуотугар хамнаска түһэр. Дьэ инньэ гынан бу дьоннору үлэлээхтин былаан тоҕо айа үчүгэй хамнаска тутуллар. Тиэхиньикэ булгаахтара буолан оттон суоппардар хамнастарын ааҕар этим, гөрүүчэйи хайыыр этим уонна нефтебазаҕа киирэммин төһө гөрүүчэй кэлбитин бараммын аахсар этим, тэрилтэлэргэ счет суруйар этим. Ол счет суруйан бараммын Максим Николаевичка илии баттата киирдэхпинэ наһаа үөрэр этэ. Чэ кытаат олох биир да тугу мүччү тутума, тэрилтэлэргэ олох счету үчүгэйдик суруй диэн наар этэр этэ. Оччолорго туох баар этэ, газ биэһин биирдэр, газ биэһин үстэр уонна ити водовоз, молоковоз диэбит курдук массыыналар бааллар этэ. Ити тыраахтар баар этэ, белорустар бааллар этэ. Холкуос техниката оннук этэ. Аны биир саамай дьоһуннаах үлэтэ үрүҥ илгэни үрүлүтэ сүүрдэр сыалын-соругун толороору, Салайар холкуоһугар Приморьеттан, Красноярскай крайтан уонна ыаллыы Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Төҥүлү плем рассаднигыттан боруода сүөһүлэри кэпсэтэн аҕалтаран, холкуос сүөһүтүн хаанын төрдүттэн уларытар үлэни ыыттарбыта. Ол түмүгэр кэлин сопхуос да эстибитин кэннэ Танда сүнньүгэр баар бөһүөлэктэр сүөһүлэрин үрдүк хаанын сүтэрбэккэ тутан кэллэхтэрэ. Россияҕа үлэ дьоруойун үрдүк аатын ылбыт аатырбыт селекционер, ыанньыксыт Михаил Николаевич Готовцев ол кэмтэн иитэн, көрөн кэлбит сүөһүлэрин үчүгэйдик көрөрүн түмүгэр күн бүгүнүгэр диэри үрдүк хааннаах ыанньыктары тутар. Красноярскайтан 27 Буос сиҥэһэн аҕалабын кимтэн Приморьеттан 10 цементал, чыыста цементал атыыр борооскулары аҕалабын. Дьэ ол сүгүлэртэн талан ылан ити Мэхээлэ ол тиҥэһэлэртэн талан ылан Михаил Готовцев дьонтон аатыран онтон дьэ тутуохтаан билигин ити герой буолан таҕыста. Вот чистай туох туох цементал тиҥэһэлэри бастаан. Онно биир туох да ааттаах үчүгэй тиҥэһэни булан ол Нараннаайа диэн ынах дьону бэйэтэ эчиэн үчүгэйин оҥорор буолар. Дьахарда үүттээх оҥорор. Ол ынах оҕус борооскуларын оҕус гынаннар плем объединение Ол оҕустар сиэмэлэрин, ол ынах оҕолорун сиэмэлэрин тарҕатаннар, 46 тыһыынча ынаҕы буоһаппыттар диэн истэр этим. Уонна ити Хотуопсай Михаилин ол аҥардас ыанньыксыт эрэ буолбатах, конечно, ол ыанньыксытын быһыытынан герой буолар кыахтаах киһи. Ону таһынан кини селекционер ыанньыксыт. Бэйэтин ол ыыһыларын ахтарыттан үчүгэй бороданы таһааран, үчүгэй үүттээх ынаҕы таһааран, онтон ол ынах оҕолорунан сиэмэлэринэн саха илин барытын тэнитэн, онон кини дьигинэн улуу селекционер ыанньыксыт. Онон ити холобур күнү курдук ыанньыксыт ити ким да баар. Ити Саарин диэн Мэҥэ уола Чапалап диэн да киһи баар туохха Аржентинза киниэхэ хааласкын. Олор герой буотахтара кининтээн дүксэл баҕа дьоннор. Кини ити Мэхээлэ маладьыас ити кини племенной үлэтинэн дьиҥинэн дьиҥнээх үлэ геройа буолар. Ити курдук гражданскай сэрии дьоруойа Бартыһаан Хабырылла Дьөгүөрэп аатын сүгэр холкуос үлэтэ күүһүрэн, кыаҕын ылан тэтимирэн барар. 1970 сыллаахха бэрэсидээтэллэрэ мунньах тэрийэн баран ыйытар. Тандаҕа оскуола тутабыт дуу, спортивнай зал тутабыт дуу диэн. Холкуостаахтар уопсай сүбэннэн оҕонньорбут туттарбыт оскуолата үлэлии турар диэн спорт зал тутуутугар тохтууллар. Ол туппут спортивнай сааллара күн бүгүнүгэр диэри эҥкилэ суох үлэлии, нэһилиэккэ туһалыы турара кэрэхсэбиллээх. Олохтоохтор бу улахан тутууга кэлин эмиэ Максим Николаевич Сибиряков аатын иҥэрэллэр. Кини үлэтэ олох биһи Тандабыт нэһилиэкпит хайдарыгар сүдү күүс буолбута диэн билинэбит. Бу билиҥҥи кини 72 сыллаахха туттарбыт заала күн бүгүҥҥээҥҥи дылы үлэлии турар. Бу ити спортзалтан элбэх маастардар, элбэх чемпионнар тахсыбыттара. Бу быйылгы сылга ити заалбытыгар эрчиллэн кыргыттарга первенство республики оҕолорбут бастаан улахан үөрүүнү аҕалбыттара волейбол көрүҥэр. Ону таһынан волейболга ити классическай волейбол буоллун, пляжнай буоллун. Манна Максим Николаевич Сибирикеп кини түөскэтэ Амосов Максим Николаевич диэн үчүгэй талааннаах тренердээхпит. Кини ол оҕолору быйыл чемпион оҥорон чемпиоҥҥа тиийэ иитэн таһаарда. Кэлэр ыччаттарбыт кини маннык үлэлээбитэ диэн билэ сылдьыахтара. Бэрэсидээтэллэрэ холкуос үлэтэ таһаарыылаах буоллун диэн үлэ условиятын тупсарыыга күүскэ ылсыбыта. Тандырыах саамай мэччирэҥнээх, быйаҥнаах ходуһалаах сирин талан ылан, 1972 сыллаахха Саха СССР тэриллибитэ 50 сылыгар анаан, бары өттүнэн ирдэбилгэ эппиэттиир толору механизациялаах титииктээх, 10 ыал олорор дьиэлээх улахан сайылыгы тутан киллэрбиттэрэ. Онтулара күн бүгүнүгэр диэри үлэлиир. Аттыгар күөх маассаны ыһар бааһына сирин оҥорон, этэргэ диэри бэйэтин кэмигэр үрүҥ илгэ үрүлүйэр үтүөкэн сиригэр кубулуйбута. Современнай титииги туппуппут. Ол титиик иигин сааһын барытын ханаабас үчүн уунан сууйан кэбиһэр этибит. Ууну олоп итиннэ баар күөлтэн постоянно бырахтарар этибит. Аны бу дьиэлэр барыта отоплениелаах этилэр котельнайтан. Ону күһүн хойукка олордор этибит. Икки сыл соно туппуппут. Онно материалы хааччыйыыга Платонов Петр Иванович үлэлээбитэ. Оттон мин Федоров Көстөкүүн Дмитриевиһы бу тутууга ответственнай киһинэн кини хонтуруоллаан туттарбыта. Чурапчы уола Максимов Афанасий диэн киһини ыҥыраммын бэйэтэ тутуунан дьарыктаммыт киһи ол бригада аҕалан төрдүө буоланнар икки ыалы быһа манна олорон эрэн туппуттара. Онон ити бу туох да наһаа үчүгэй сайылык этэ. 1972 сылла аты Саха Республикатын диэн сыла онно анааммыт биэһэн сэргэ турарбыппыт. Ол сэргэни ити билигин охорохторо тураллар эбит. Ол ити билигин кырдьыбыт боройбут былыр буолла барыта краска, барыта орнамент, барыта оформление туохтан дьаха үчүгэй, мунньахтыыр заалалаах, дьон уон ыал олорор дьиэлээх. Чочуларга саха эригэр почти суох үчүгэй сайылык этэ. Онон ити бу холкуоска үлэлээбит биир саамай кэрэ тутуум, кэрэ ситиһиим кубу сайылык дии саныыбын. Аата Сардаҥа диэн аатырбыта, ааттаабыппыт. Ол үбүлүөйдээх сыл туох Саха Республикатын тэрилтэ биэн сылыгар 72 сыллаахха үлэҕэ киллэрбиппит. Пенсияҕа. Олоробут бу сайылык отто 72 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ Максим Николаевич туттарбыта. Онтон ата бу отто үлэлии-хамныы турар. Сыл аайы оттон кэлэммит үүт ас бөҕөтүн ыан, мэччирээн бөҕөтө, сүөһү бөҕөтө оттон сыл аайы кэлэн үлэлиибит. Манна оттон икки хотуһуктар үлэлиибит. Кэлбиппит хаһыс да сыла буолла. Уолбут Готовцев Дмитрий Петрович грант ылан онно көмөлөһөммүт отто сыл аайы кэлэн маннык сүөһү көрсөммүт үлэни хамныы олоробут. Готовцев Иван Гаврильевич эмиэ быйыл грант ылбыта. Эмиэ сүөһүнэн дьарыктанарга. Ол иһин оттон бу кэлэммит икки ыал олоробут. Сайын аайы кэлэн отто. Мэччирэҥ оттон буолунай. Киһи сүөһү сылдьыбыт, үлэ-хамнас барбыт аххай үүт-ас ыаммыт сирэ. Кырдьаҕаһыттан оҕотуттан эдэригэр тиийэ үлэлээн-хамсаан кэлбит сирбит-уоппут, фермабыт. Максим Николаевич туттарарыттан биһиги бастааҥҥы дылы олорон киниэхэ махтанабыт. Онтон билигин Пилиэп сыыһа российскай буолбуппут туохтан таҕыста диye осеменатор ол кэмҥэ үөскээн осеменаторбыт үчүгэй буолан түүннэри-күннэри адьас сиэмэлээһин кытаанах буолан онтон осеменаторбыт онно Ульяна Андреевна Охлопкова диэн этэ адьас кинигэтин кыбына сылдьар Кэргэнэ Ыстапаан Уйбаанабыс Охлопков уордьаннаах дуойар ынах ханна көҕүйбүтүн көрөн барытын этэн биэрэн түүннэри күннэри сиэмэлээн кыһыннары-сайыннары ынах төрөөн онон бу Ньукулай Аһаабыс ынахтара билиэн буолбуттара Онтон билигин Российскай сүүһүлэр диэн ааттаналлар. Холкуоска техника, массыына, тыраахтар кэлэр. Онно анаан дьону үөрэттэрэллэр. Түгэх нэһилиэккэ Түүлээххэ тиийэ электричество уотун ситимэ тардыллар. Үлэ хаамыыта ордук түргэтиир. Холкуостаахтар аахсар хамнастара үрдүүр. Таһаарыылаах үлэлээх салайааччыны дойду салалтата үлэтин сыаналаан Бочуот знага орденынан наҕараадалыыр. Хаалбытым буола ити маяктары кытта холбоон биир соппуоска араата үчүгэйдик үлэлиэм этэ буолуо. Ол бэйэтэ хаастым үлэҕэ улаханнык эрчиллэн барбытым. Мин ханна тиийдим даҕаны тугу эрэ саҥаны көрдүүбүн хаачыстыба үлэҕэ. Бу баларга буолан күөл оҥоһуутунан дьарык саҕалаабытым. Отуога күөл оҥоһуутун туһунан толкуйдаабатах киһи бу дойдуга күөл суох буолар. Онтон буоллаҕына сирдэрэ барыта дулҕа, үрэх барыта дулҕа, арҕаа үрэх барыта дулҕа, түүлээх барыта ууга сытар. Аны дулҕа дулҕаны ыраастааһынын түүлээххэ күөлү көһөрүүнэн дьарыктаммытым. Ити Кучара Бахсыттан Таатта Мөкүччүгэ дылы 20 көс. Ол былаһын тухары сирин, бу дойду сирин барытын оҥорторбут. Мөкүччү тага кума атах диэн улахан эбэ баар. Икки биэрэстэ охсолоох биэрэстэ кэтиттээх бу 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 үрэх үнүөхү улахан күөл. Ити кимтэн? 5-6 көс кимтэн түүлээхтэр. Ол күөлү көһөттөрбүтүн ходуһа таһаарарыбыт. Ааттаах ходуһа батта, ол кэнники туолбут үһү ууна. Аҕыс күөлү көһөттөрбүтүм кимиэхэ? Түүлээххэ. Баҕадьы диэн күөлү көһөттөрбүтүм 500 туонна оттуу буолбуттар. Билигин тобуктуйагын иирэлээх тэһэлэ, ити барыта уунан туола сытар эбит. Онно мин көһөттөөмүн билигин хата балыктыыр кустуур иһин оҥорбут. Дьоннор дьэ тобуктуйа баран кус, тобук, тобук, тобоххо баран кустаатыбыт дииллэр. Иирэлээххэ куста. Оччолорго кустуур барыта муора буолла. Билигин туга таххан Ходуһата таххан күөлэ кыччаан, дьэ балыга да сүрдэммит, куһах ааһа даҕаны киһи өлөрөргө сарсыа буолбут. Уонна ону ходуһа буолатаххыбыта таах ол бу бу эстибитин вот сэбиэскэй эстибитин билин ол таах сыталлар, ким да оттообот. Билин түүлээххэ икки икки эрэ үс ынах сүөһү хаалбыт. Мин түүлээх суол тыһыынча гектар сир астарбытым долгатын. Халыма үрэҕин барытын астарбытым. Максим Николаевич ити курдук Тандаҕа холкуоска бэрэссэдээтэллии олордоҕуна икки сыллаах үрдүкү партийнай үөрэххэ ыыталлар. Партийнай үөрэххэ ыытар сурахпын истэн бу аатырбыт Семен Жирков миэхэ тиийэн кэллэ. Хоно кэпсэт. Дьэ баран эрэр үһүгүн дуу диэн. Онно эппитэ, ол улахан өйдөөх киһи хайдах аатырбыт киһи этиитэ. Дьэ бу эппитэ сирээптэн төрүт улахан сыыһаны оҥордо диэбитэ. Партийнай үлэһит диэн ким барыта буолуон сөп диир. Диир. Онтон бу хаһаайыстыбаннай үлэһит диэн көмүс кэриэтэ төрүт суох диир. Онон дьэ бу биир саҥа хаһаайыстыбаннай үлэһит үлэһит таххан эрдэҕинэ дьэ бу сарбыйан эйигин партийнай үөрэххэ ыыппыта дьэ төрүт буолхас таҕыста диэбитэ. Оны кэннигэн атырбыт кырдьык эбит. Ол үөрэх кэнниттэн кинини элбэх улахан үлэни саҕалаабыт, ыыппыт, оҥорбут тандатыгар таһаарбатахтара.